Kallid vennad ja õed, kõigepealt tahan tänada Haapsalu koguduse juhatust ja vendi sellise ürituse korraldamise eest, mis on väga vajalik. Et kui me oleme rääkinud nendest vigade parandamistest, siis see on üks oluline viga olnud võib-olla juba seal sellel, kui mina liitu juhtisin ja eks hilismatele aegadel, et kui me tuleme kokku konverentsidele, et meil on väga palju aega nagu välismaalaste jaoks, kes on ka head vennad ja toonud kindlasti värsket impulsi ja kõike, aga et oma vendasi kuulata ja neid muresi ja rõõmi jagada, siis seda on olnud vähe. Et täna on see võimalus olnud ja suur tänu kõigile, kes on ka enne mind sõna võtnud. Et minu sõnavõtt, ma hakkasin seda ette valmistama ja ma sain sellise tunniajalise sõnavõttu. Mul on see kõttis ka, siis eile õhtu istusin maha, sain natuke lühema. Et see Kristuse järgimise mõte on niivõrd suur ja lai ja mul on hea meel, et sellel aastal meie Koguduste Liidu kalendris on see lausa motoks. Ja seal on otsa öeldud, et need Johannese evangeeliumist pärit Jeesuse sõnad, Johannese 21-22, sina järgne mulle. No seal on arutelu vendade vahel, et mis sinust saab ja temast saab, aga Jeesus ütleb, sina järgne mulle. Piiblitundjad teavad, kellele see sõna kuulus. Usun, et see on väga märgilise tähendusega. Kui ma mõtlen oma noorepõlve peale, pärast seda, kui ma 14-aastaselt olin Jeesuse vastu võtnud ja uuesti sündinud ja saanud ristitud, siis isa raamatu riiulis piiblite kõrval oli veel üks väike raamat, tollal see oli mustades kaantes kaanega Toomas Kempise Kristuse jälgedes. See on nüüd ka uuemal ajal ilmunud Logose kirjastuse poolt ja see esimene peatükk algab sõnadega. Mina olen maailma valgus, kes minu järel käib, see ei käi pimeduses, vaid temal peab elu valgus olema. See on Johannese 8.12 Jeesus sõnad. Need Kristuse sõnad kutsuvad meid tema elu ja käitumist jäljendama, kui tahame tõesti valgustatud saada ja südame pimedusest vabaneda. See raamat, Toomas Kempise raamat on pärit 14. sajand. Ajaloolane võib see kohe parandada, kui midagi läks viltu. Aga igal juhul ilis keskajast. Ja see raamat on olnud üks mõjukamaid raamatuid Uue Testamendi kõrval üldse kristlikust elust arusaamise osas. Ma loodan, et enamus teist on seda ka lugenud. Toomas Kempise Kristuse jälgedes. Nüüd see Jeesuse kutse, järgne mulle, on kõlanud pea läbi 2000 aasta. See ei ole mitte ainult kristliku elu selline piltlik kujutus, vaid ka tegelik kirjeldus. Ja see kõigepealt tähendab seda isiklikku suhet Jeesusega. Kui me põlvitasime ja oma patuse palve palusime vanemate vendade või õdedega või mis olukord see oli, siis me võtsime Jeesuse Kristus oma südamesse ja otsustasime teda järgida, et Jeesus on meissand. Kui meid ristiti ja me tõusime ristimisveest, me olime ju tõotunud, et Jeesus, nüüd sinu kui üles tõusnuga meie elu läheb edasi. Sind järgides. Ja see hoiak tegelikult ju on kujundanud ka meie suhte kogudusse, nendesse, kes samamoodi on otsustanud. See on fundamentaalne selline kutse ja alus ja põhi meie usule. Ja selle juures on oluline see, et see ei ole mitte meie enda peale hakkamisest tekkinud, vaid see on õpetaja kutse. Sina järgne mulle.
Et see ei olnud lihtsalt, et me kogemata saime usklikuks, sest olime usklike vanemate lapsed või mõni sõber või sõbranna tõi meid kirikusse, vaid see oli Jumala kutse, Jumala vaimu läbi. Sõna läbi, kuidas ta iial me tundsime, aga see oli Jumala kutse. Jumala poja kutse. Ja sellele järgimisele on antud tõotus, et järelkäija tee saab valgustatud. Nagu me juba kuulsime, et siin mina olen maailma valgus, kes minu järel käib, see ei käi pimeduses. Et meil on antud valgus. Et ma kuulasin Vents Aumetsa ettekannet päris huviga, sest möödunud suve läbi ma lugesin kõik võimalike sõjalise strateegia raamatuid. Ja päris huviga eriti ka neid moodsaid, kus kirjeldatakse lahingupidamist olukorras, kus valitseb täielik kaos, igasugused rinded, juhtimissüsteemid on kokku varisenud, aga üksustel tuleb ikkagi tegutseda. Ja vaat selles olukorras kirjeldataksegi seda ofitseri olukorda, millest Vents Aumets ka rääkis, et see innere füürung, sisemine juhtimine. Ja ma küsisin oma kogudusest, on nüüd ka juhatuse liige meil Saaremalt pärit Ben Viktor Pupnoh, ta on scout-pataljoni ofitser, et kuidas siis teil on, et on teil ikka see olemas see sisemine juhtimine. Ja ta ütles, et jah, et meil aegajalt viime läbi õppusi, mida me nimetame intuitiivne lahingu pedamine. Et kus ohvitser peab mitte, ta on ära lahutatud naaberüksustest, ta on side pidamisvahenditest ilma, aga ta peab lahingut pidama. Ja kui nüüd mõtiskelda selle täna hommikul ka kirjeldatud ja meile tuntud olukorra üle, mis meid ümbritsis, kus palju on igasugust pimedust ja iga kord, kui me ajalehe või avame või telekanal läheb lahti, vaatame uudised, siis tundub, et ikka hullemaks kogu aeg läheb olukord, et nagu mingit selgust kuskil ei ole. Aga meil tuleb lahingut pidada ja seda vaimulikku lahingut tuleb pidada. Et kus on siis see meie sisemine innere füürung, et kuidas me oma perekonnas hoiame lahingureaad sirged või kuidas vaja on või oma töökohal või koguduses, oma töölõigus. Ja ega siin muud vastust ei ole, kui Jeesus Kristus ongi see ainus, see kompass, kes meile teed näitab. Ei ole antud teist maa ega taeva vahelt kui Jeesus Kristus, Jumala poeg. Ja kui see meie selgus Jeesusest Kristusest läheb kuidagi kaduma, et siis kaob ka meie valgus meie sees. Ja meie hakkame rohkem nägema ka vaenlasi suuremalt, kui nad tegelikult on. Ega pat pole siin maailmas ju mingisugune uudis. Et ta on uudis on ta koguduse keskel mõneti. Ja töö tegijal väga raske. Tavaliselt ikka kohe murrab sisemiselt. Aga maailma keskel on pat, ta ei ole uudis, aga tal on võime tähelepanu endale absorbeerida, sinu tähelepanu võtta kõik, et sa midagi muud ja kedagi muud enam ei näe. Nüüd usklike võitlus selles olukorras praktiliselt see, mis meid aitab, ongi, et meie pilk on suunatud ikkagi Issandale. Et ma olen vahest toonud seda näidet, et mul oli ühes klassis, ma töötan koolis ka ja no, kui ma sinna lähen, siis ma lähen ikka nagu tõelisesse kaosesse, kus see, et vaimud on ikka nii segi kutse, segi saavad olla noortel inimestel. Aga mul tuleb minna ja ükskord ma istusin õpetaja laua taga, minu vastas just niisugune korpulentsem, lopsakam noor neiu. Ja niimoodi riides, et no vaata nabani välja. Ja väga piinlik meeste rahvas, eks ole mind see häirib, ma räägin klassijuhataja, naiste rahvas tööb käega, siis ma lähen, meil Tõnu Lehtsare sõbra Walter, on meil koolipsühholoog, tema juurde ja räägin kurda seda lugu, et no mitte, see segab mul klassist tunni andmist. Ja mis Walter ütleb, et vaata üles poole.
et no vahest peab nagu andeks, et nagu eesel ka rääkima, et psühholoog, nüüd ma nimetasin annastega, aga peab rääkima, et kuule vaata, no õieti ütles ja läks südamesse. Et eks ta nii on, et olukorrad meid on, me oleme, nad nagu kogu meie tähelepanu võtavad, aga tõesti vaatame Jeesuse Kristuse peale. Nüüd on niisuguste õpetust ja eriti karismaatilistes kogudustes ja liikumistes, mis ütleb, et 4 päevaga enam Jeesuse järgimisel ei ole mitte midagi tegemist. Et 4 päevast nüüd on kõik, vaim liigub ja midagi, mis ikka neid vanu evangeeliumi lehekülgi seal uurime, eriti mäejutlust ja et see kõik ajab nii teravaks kõik selle asja ja niiku nii me ei suuda seda, et vaim annab ikka meile jõukohasemaid asju. Aga see nii ei ole, kui te uut testamenti loete, siis 4 päevast alates nii koguduselu kui apostlite korralduselt koguduse kohta, eriti apostel Pauluse kirjad, pidevalt toonitavad Jeesuse eeskuju. 2. Korintuse 3.18. Aga meid kõiki, kes me katmata palgega vaatleme Issanda kirkust peegeldumas, muudetakse samasuguseks kujuks kirkusest kirkusesse. Seda teeb Issand, kes on vaim. Et kui me seda nüüd vaatame ja meie ka koguduslikus plaanis ja tänases usuelus meie pilk on Issandale pööratud, et siis meid ka muudetakse. Ja see on nagu minu isiklikult väga suur lootus. Ja see muutus algab ikkagi palves. Ja on niisugune üldkiriklik põhimõte, et palvereegl kujundab usureeglid. Lex orandi est lex credendi. Et nii nagu me palvetame, nii kujuneb ka meie usuelu. Et see on, ja siin on üks oluliseks mõõdupuuks on ju see, mida Jeesus õpetas, meie isa palve. Et kui ma sõidan hommikul tööle, eks ma olen ennegi meie isa palvet lugenud, aga bussis on ka hea lugeda. Just kõik, mis puudutab taevasse, on lihtne. Aga kui ma olen Maxi Marketi juures, siis seal ma olen jõudnud, et anna meile igapäevane leib. Et siis umbes oleme juba maa peal, aga järgmine kohe on võlad. Mõtlen, et aga need võlad, see on juba keerulisem asi. Ära saadame kiusatusse. Igasugust kiusatuse, mis päeva jooksul ette tulevad, hoiame ära kurjast. Aga lõpp on jälle vabastav, et sinu riik saaks tulla. Ja olen seda ka rakendanud, ma soovitan seda praktiliselt ka, et kui teil on vaja inimestest palvetada ja te päris hästi ei tea, mida paluda, et siis kujutage seda inimest ette ja paluga mõttes tema üle nagu meie isa palve. Ja see sisaldab kõik tema vajadused ka, tema leiva vajadused, tema inimsuhted, tema kiusatused ja et taevane tahe ka sünniks tema elus muidugi. Ja siis see, mis on vajalik selle inimese osas, on ka kindlasti palutud. Nii et sealt hakkab kujunema ka meie meelsus ja meie konkreetsed teod. Ma loeksin mõned niisugused üles üldkristlikud nagu väärtused, need on erinevalt nimetatud. Olgu nii palju öeldud, et see sõna väärtus tuli kasutusele sellisest mõttes, nagu täna oleme kasutanud 19. sajandil ja 20. sajandi algus suur aksioloogia Rae Max Scheler nagu sõnastas oma teooria selle kohta, sealt edasi see asi tõusis ja on täna nagu sellises eetilis moraalses ja nagu komberuumi kujundavas mõttes käibel. Aga vanemas kristlikus nagu kirjanduses kasutakse sõna voorus ja selliseid sõnu. Aga mõned siis meile tuntud mõtted meelsuse kohta. See nüüd on ka Kristuse meelsus. Armastus, rõõm, rahu, kannatlikkus, lahkus, headus, püsivus, tasadus, ustavus,
vähenõudlikkus, enesevalitsus ja karskus. Osa te tundsite kohe ära Galaatia kirja viies peatükk. Osa on nüüd natukene siis seal piiblist veel leitud, need, mis nagu jäävad kõlama. Et üsna olulisel kohal on siiski selline vähenõudlikkus ja enesevalitsus ja ka püsimus asjades. Et mitte anda, et me hurraaga alustame midagi, aga siis pärast on nii, et teised on süüdi, et miks ei ole asjad nii läinud, sest me ise ei olnud püsivad. Ja see meelsus, mis on Kristuse meelsus, see väljendub ka alati praktilistes tegudes ja ma nimetaksin need, mis on üldkristlikult ja mida me peaksime toonitama ja oma elus ka jälgima. Näljaste toitmine, januste jootmine, paljaste riietamine, võõrastele vastuvõtmine, vangide lohutamine, haigete külastamine ja üldkristlikult on lisatud veel kirglikus traditsioonis surnute matmine. Ja see on mõeldud just, et see on viimane austusavaldus lahkunud ihule. Et, aga kui me küsime nüüd, et kuidas Kristuse ajalus see leidis väljenduses ja Kristuse järgimise mõte, siis igas heas asjas on ka oma kiusatused. Ja esimene kord, kus nagu saab selgeks, kui kolm esimest sajandid on ju täis kannatusi kristlastel. Ja need, kes märtritena surid, neid hakkati vaatama kui erilisi Kristuse järgijaid, erilised Kristuse tunnistajad. Siis askeedid ja rändmissionärid tõusid esile, keda vaatati erilised Kristuse järgijatene. Ja siis reaktsioonina sellele leigele usuelule, mis tekkis pärast seda, kui ristiusk kõigepealt sai sallituks Rooma riigis, hiljem juba ka riigiusuks, et siis tekkisid munkluse liikumised, Püha Antonius, Püha Benediktus, ja kus rõhutati evangeelset vaesust, neitselikust, kuulekust, et Kristuse nagu erilise järgimise märgid olid need. Siis tähelepanuväärne on muidugi Assisi Franciscus oma orduga, kes püüab sõnasõnalt Kristust järgida, nii nagu evangeeliumi lehekülgedelt leiame. Siis Thomas Kempise, see sama Kristus jälgides, kus see on juba pööratud rohkem mitte niivõrd välisele, vaid selle sisemise kvaliteedi otsingutele, kus räägitakse kohe algusest peale, et ise ennast tuleb salata, alandusest tuleb käia, püsivustest räägitakse. Siis meile vähe tuntud, aga Pentsaumetsale kindlasti paremini tuntud, on Johannes Arnti tõeline kristlus, kus just saad ära, kui juba selline pealkiri tekib, et on tõeline kristlus, siis järelikult peab olema mingisugune muu kristlus ka. Ja kahjuks peame ütlema, et seda teissugust kristlust, mis ei ole päris tõeline, on ka kogu aeg olnud. Ja nüüd otsustava tähtsusega kogu selles loos on Dietrich Bonhoefferi 1937. aastal ilmunud raamat Nahkfolge järgimine. Ja kus ta esitab protestantismi kõige suurema probleemi, mis meid ka tabab teatud mõttes. Ja see on odava armu probleem. Vend Oswald Tärk, kas ta ise või lasi selle tõlkida selle jutluse, aga jutlusena, aga ta omal ajal soovitas seda lugeda sellest süveneda ka. Ja mis siis oli nüüd, kui vaatame Kristuse üldpilti? Et läbi nende aastasadade kogu aeg on see küsimus, et mis on see tõeline Kristuse järgimine. Ja nii nagu tänapäeval räägitakse kahe kiirusega Euroopast, nii samamoodi on ka Kristuse sees nagu kaks kiirust. Ühed on lihtsalt ristitud, täidavad oma kombed ära ja palved loevad ära ja siis on tõelised. Aga see tõelise Kristuse järgimise otsing, see on nii intensiivne,
Ja see võtab nagu just enne reformatsiooni, võtab niisuguse eriliselt tugevaid jooni. Ja mis juhtub? 500 aastat tagasi, sel aastal siis tähistame seda, et mis siis oli see õnnelik õnnetus nagu, või oli see tõeliselt suur puhastus. Jumal ise on kohtumõistja, aga lahendades oma isikliku probleemi hinge rahust, Martin Luther jõuab selle punktini, kus ta ütleb, et ainult usust ja armust. Et ei mingi ükski inimese tegu ei saa teda Jumala ees õigeks mõista või ei aita kaasa. Ja iseenesest põhimõtteliselt on see õigus. Meie ju sellisel evangeelse usu alusel ja seisame. Aga nüüd järeldused sellest. Ja järeldused sellest on nüüd kahetised. Ühed ütlevad niimoodi, et kui me saame ainult usust õndsaks, siis meil ei ole mitte mingi kõik püüdlusetki kuidagi midagi rohkem usus ennast väljendada. On meie enda uhkuse upitamine. Parem laseme elul olla nii nagu tema on. Ja see on see, mida üldkristlikus rahvakiriklikus plaanis me näeme ja mis on osaliselt tunginud ka ikkagi meie oma vennusesse. Et seal, kus tõeliselt sügavad uussünni elamused jäävad arvemaks, patukahetsus jääb halvemaks, seal tuleb niisugune kerge ja kiire kristlaseks tegemine. Antke andeks, see on keerukas teema, aga tulemus on ka, et ma olen armu saanud, ükski pat mulle enam mitte midagi ei tee. Et ma võin ka 1000 korda patu kahetsada ja ega see ma saan vägevamaks veel. Aga see asja on tõsisem, sest see Kristuse järgimise, ustavuse, püsimise teema, mis on tegelikult evangeeliumise sentrum, see on ju ka meie usueluse telg. Ja baptistidel, me anabaptismist võtame Hans Denk, tema ütleb nii, et kristlaseks olemist ei või keegi tõeliselt mõista, kui vaid see, kes teda oma eluga järgib. See, mida ka meil Jaakobuse kirjast loeme, et usk ilma tegudet on surnud. Aga mitte lihtsalt ei ole, vaid Kristuse järgimine kui selline. Nii et see praktiline usuelu vili, mitte see, et ma lähen ainult ja sõidan bussiga kooli ja siis ma arvan, et kõik mu palved on loetud ja ma olen tubli uuest sündinud usklik, vaid see, mis nüüd edasi juhtub seal koolis tegelikes olukordes, kus ma olen rünnatav, kus mind provotseeritakse. Need on kõik toredad lapsed ju isenesest, parimatest peredest. Iga vanem usub, et tema laps on kõige parem. Aga kui sa kõike seda kuuled ja näed, mis seal liigub, siis see on nagu Ameerika mägedel, et oled korra üleval, oh kui hea tubli laps ja siis oled põhjas. Kuidas üldse nii võib mõelda? Ja mitte midagi, siin katsutakse seal läbi. Nüüd üks asi, mis ma tahaksin ütelda, et Kristuse järgimises, et meil on oma osa Jumala plaanis. Ja mida me ei peaks võtma endale niisugust nagu messia rolli, et meie ei ole see Kristus, kes kõik maailma päästab ja ära parandab. Joosep Tammo ei ole ka ei koolis ega koguduses see, kes on maailma päästja. Et maailma päästja on üks, Jeesus Kristus. Aga nii palju, kui mulle on antud minu tarkust, vaimuandeid, võimalust välja öelda seda, mis vaja on öelda, nii palju ma pean tegema.
et reaalses kooli olukorras võib-olla on see see, meil on koolis olnud kaua aega tavaks, et esmaspäeval teise tunni järel on palve osa. Ja see on avalik ja koolis lubatud ja on aeg olnud, kus seal on käinud paarkend õpilast ja rohkem ka õpetajaid, aga täna on see seis nüüd väga väikene. On kooli direktor, eesti keele mees õpetaja ja siis üks ainus laps, siis olen mina. Ja niimoodi me terve aasta seal palvetame. Loen Jumala sõna evangeeliumi ja palvetame. Et see on see osa, mis on antud ja ma tunnen seda, et kui ma selle teen ustavalt, et sellel võib olla see tagajärg, mis asendab võib-olla suured massid. Me põleme muidu lihtsalt läbi, kui me ise võtame omale suuremaid ülesandeid, kui Jumal meile neid on annud. Aga meist oleneva peame meie tegema. Seal ei ole meil mingisugust tagasi pöördumist. Kui me vaatame Jeesusele, siis sõna on öeldud, sõna sai lihaks ja elas meie keskel. Ja me nägime tema kirkust nagu isast ainusündinu kirkust täis armu ja tõtt. Selle pimeda maailma kaosega kokku puutudes on nii, et see haavab meid. Kui me oleme tõemeelsed ja mida tõemeelsemad me niimoodi oleme, tahame siiralt tõeselt olla, siis see haavab meid. Ainuke tee selles olukorras, mis mina olen nüüd, ma räägin oma kogemusest, mis saab ütelda, on see, et pattu tuleb nimetada nii nagu teda tuleb nimetada. Patt on patt. Aga kui me sealt oleme nimetanud ja kui me oleme Jumal ees nii enda kui ka teistele andud võimaluse pattu üles tunnistada, siis tema on ka halaste ja helde. Tema annab armu. Tema loob uut. Ja võt sellel osale on kutsutud meid avatud olema. Ja lihtsalt pattu ümber nimetada, siis me saame väga halvad variantid, mis meid, nii nagu täna oli ka näide, et tõesti see valge ja lõpuks on mustvedelik. Et seda saab nagu liiga palju. Vendluse seisukohast tahaks veel öelda, see on suur arm, et meil on kalender, milles on igal pühapäeval evangeelium, mis on juhib meie tähelepanu Jeesusele Kristusele. Kasutage seda. Et see nii kerge on mõnest ahvatusest lasta ennast kaasa arvata mingisugune väga populaarne teema paisatak kanslile. Aga kui te lähete koos selle evangeeliumiga aastast aastasse, siis Kristuse isikuga, siis oleme kaitstud, siis ka need üksikult, nagu üksikuks jäänud lahingüksused, ka ustavate kogudused püsivad, kasvavad, arenevad, palju ajastulist unustatakse ära, on suuri usulisi liikumisi, mida tänapäeval enam ei mäletate. Ja on väiksed ja arslikult alguse saanud liikumisi nagu meie omagi. Ma mõtlen kogu ajalu seisukohalt ja kes on püsinud, kes on ustavalt issandat järginud ja me ei ole mitte mingisugune sekt ja ei pea selleks muutuma, vaid me oleme Jeesuse Kristuse järelkäijad. Meile antud see kõige ehedam osa, issandaga minna. Ja nüüd Johansson, see sama nimi ja see mees, kes siin tablil on. 1916. aastal ütleb ta konverentsil nõnda, mida kuu ööle Niilusi jõgi Egiptusele, ehk öösine kaste õrnudele lilledele või ing inimese ihus, seda on Kristuse ligiolu oma kogudusele. Issand, alastagu oma sulaste peale, me palvetame. Issand Jeesus Kristus, Jumala poeg, sina oled meie ainus lootus selles maailmas, kus paljud väärtused, paljud alused on kõik, kui ma löönud. Issand, sa oled öelnud, et sinu kogudust, isegi põrgu väravad ei murra ega võida.
sest sina oled meiega. Me palume, et see pühavaimu läbi, pühapäevast pühapäeva, päevast päeva, saaks meil tegelikuks elu reaalsuseks. Et sina oled meie õpetaja ja meie oleme sinu õpilased. Aamen.